you. Thank you those out there on Facebook, and thank you those that are here. And welcome to our Wednesday night youth Bible study. My name is Chance Nonsaman. Before we go into the message today, some announcements, our weekly announcements on your screen there. The first is, of course, our TWB. It stands for Together We Built, a project that we are praying and we are seeking God's guidance to complete. Please keep us in our prayers as we come together to finish the project that God puts in our heart for our activity building that is sitting outside. And once completed, we are confident that this will be a blessing to this community and to our ministry here. All right? And our brothers and sisters up in Springdale, Unity Lao Baptist Church, this Saturday, I'm sorry, the following Saturday, March the 29th, it's gonna be from 2 to 4. They're gonna have a building dedication and a revival, and their guest speaker is gonna be Doctor Hum Pun, pastor out in Dallas. He's gonna give a message. If we could make it, please do so. And then with our church, we will kinda get together and get the details together in terms of how to transport our members up there together with our van and all that. We'll get that to you in future announcements. And on your screen, you know, if God puts in your heart to partner with us financially, you can do so. You could tithe through that app. Basically, just text the word GIVE, GIVE, to that number, 1-479-323-3500, and follow those instructions, very secure instructions that will explain how you could give financially, and all that will be tax deducted. So if God puts it in your heart and if you wanna help this ministry, you could do so by that method there. And without further ado, Brother Lennon, he's gonna lead us into a word of prayers and worship. So let's all rise. So, as we sing the song, I just want us to really meditate on Isaiah 43:19, for it says, "Forget the former things, do not dwell in the past. See that I am doing a new thing. Now it springs up, do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and the streams of the wasteland." And the passage is a part for God's, to experience God's comfort for us, for people that might be experiencing hardships during this time, during this season of life. And so, but even you see, you're experiencing the goodness of God, you can know that God made a way for that. So we experience all that for all of us today. So as we sing the song, so we sing, "God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. God will make a way. God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me close to your side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way." Let's go to the Lord in prayer. Father, as we just sing the song of praise to you, we know that you can make a way for all of us who are experiencing hardships at this time, whatever it may be. But also you, we praise you for making a way for us to experience your goodness in this season of life as well. So we just want, ask to for all of us to be able to experience this while we're here. And so, with that being said, we just pray that for the message tonight, be with Brother Chance, be with me as I continue to lead the study of the life of Jesus with the youth. And so, Father, I pray that we just hone in this time right now just to be near you, to be open to you at this time. In Jesus' name, amen. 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 All right, you meet me in the back. All right, those youth that are not involved in the streaming service, please follow Brother Lennon, and he's gonna take you back there and take care of business. Just follow Brother Lennon there. Before we go into today's message, let's go in a word of prayer, okay? 'Cause we're gonna need all of that to understand this passage. Dear Father God, Father God, thank you so much for today, Father. Thank you for all that you have done. Father God, I come to you, Father, humbled, without no knowledge, no wisdom, nothing to be able to comprehend your words. But Father God, with that said, use me, Father. Use me to glorify you so that people can see that it's not me, but it's all you. And it's because of you, your power, your love and your grace and your glory be heard through me. Father God, we praise you and we love you. In Jesus' name, amen. Amen. All right. So, you know, before we go into this message, I think if we think that the Bible, and not think, we know that the Bible is all about Jesus, okay? And if it's all about Jesus, the characters and other people and everything that we learn reflects us, okay? Right? ຍາມພວກເຮົາຊິເຂົ້າໄປຮຽນພະຄຳມື້ນີ້ ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອົາໄປຄິດຍາມເຮົາອ່ານນີ້ນະ ພະຄຳນີ້ແມ່ນເລື່ອງພະເຢຊູ ໂອເຄ? Front, I mean ລະຍາມເຮົາຮຽນນີ້ນະ ຄັນພະຄຳເວົ້າເລື່ອງພະເຢຊູ ອັນອື່ນຫັ້ນນະ ຄົນນີ້ຄົນນັ້ນຫັ້ນແມ່ນພວກເຮົາເດ້ right? ຖືກບໍ່? ແມ່ນບໍ່? So think about that when we go into this message, okay? So with that said, let's go into our message. We'll be in the book of Mark, chapter 6, verses 1 through 6. And, you know, Jesus, he once said, and we'll get into this, he says that no prophet is accepted in his hometown. ພະຄຳເຮົາຊິຮຽນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພະເຢຊູຊິເວົ້າໃຫ້ເຮົາຟັງວ່າ prophet ພວກທຳນວຍ ຊົງຊິບໍ່ຖືກຮັບຢູ່ເມືອງ ຢູ່ເຮືອນເພິ່ນເອງ right? You know, and what we're gonna study here is Jesus's second recorded visit to his hometown. ເຮົາຊິຮຽນມື້ນີ້ ພະຄຳຊິໄດ້ບອກເຮົາພະເຢຊູຄັ້ງທີສອງທີ່ພະເຢຊູກັບໄປເຮືອນຂອງເພິ່ນ town ຂອງເພິ່ນ ບ້ານຂອງເພິ່ນຢູ່ນາຊາຣັດ. ຄັ້ງທີໜຶ່ງ ພວກເຮົາໄດ້ອ່ານ ຄັນພີ່ນ້ອງມີເວລາ ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເປີດໄປລູກ chapter 4 ຂໍ້ 1 ຮອດຂໍ້ 16 ຮອດຂໍ້ 30 ບໍ່ຕ້ອງອ່ານດຽວນີ້. The first time that Jesus went to his hometown, the first recorded time was in Luke chapter 4, verses 16 to 30. But don't go into there yet, but in your spare time, go and read it. And Luke records that after Jesus was tempted by the devil, and he passed, the Holy Spirit comes on him, then the Holy Spirit takes him back to his hometown of Nazareth. And then there, he goes into the synagogue, he preached, they were amazed, and then they questioned him to the point that they ridiculed him, to the point that they wanted to kill him, and then Jesus then disappears. That's how Luke records the first encounter as he went back to his hometown. ຄັ້ງທີໜຶ່ງທີ່ພະເຢຊູໄດ້ກັບໄປບ້ານຂອງເພິ່ນຢູ່ນາຊາຣັດ, ລູກໄດ້ປະກາດ chapter 4 ຂໍ້ 16 ຮອດ 30. ຄັນພີ່ນ້ອງມີເວລາກັບໄປອ່ານນີ້, ລຸກໄດ້ບອກເຮົາວ່າຍາມມານລອງພະເຢຊູ ແລະ ພະເຢຊູບອກມານໜີ and all that, and then Holy Spirit ພະວິນຍານເຂົ້າມາພະເຢຊູ ແລະ ພະເຢຊູນີ້ກັບເຂົ້າໄປບ້ານຂອງເພິ່ນ. ແລະ ລຸກໄດ້ບອກເຮົາ ຢູ່ chapter 4 ບອກເຮົາວ່າ ພະເຢຊູເຂົ້າໄປ synagogue ໄປສອນພະຄຳ ແລະ ເຂົາເຈົ້າຕື່ນໃຈ ເຂົາເຈົ້າດີໃຈ ຫາກເຂົາເຈົ້າບັດນີ້ປ່ຽນໃຈ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ມັກພະຄຳຂອງພະເຢຊູ ແລະ ເຂົາເຈົ້າຊົງຊິຢາກຂ້າພະເຢຊູ ຫາກພະເຢຊູນີ້ຫາຍໄປ. So ລຸກບອກເຮົາຄັ້ງທີໜຶ່ງ ທີ່ພະເຢຊູໄດ້ກັບເຂົ້າໄປບ້ານຂອງເພິ່ນ. ແລະ ບັດນີ້ມາກນີ້ຊິບອກເຮົາຄັ້ງທີສອງບັດນີ້. ຄັ້ງທີໜຶ່ງນີ້ພະເຢຊູໄປຜູ້ດຽວ. ຄັ້ງທີສອງທີ່ເຮົາຊິອ່ານຢູ່ມາກນີ້ແມ່ນຍາມພະເຢຊູກັບ disciple ຂອງເພິ່ນນີ້ເຂົ້າໄປບ້ານຂອງເພິ່ນ ຄືຄັ້ງທີສອງ. Okay, so with that said, let's go into our main verse, Mark chapter 6, verses 1 through 6. Jesus went from the house of Jairus. Remember Jairus last week? He was the man whose daughter died, but she awoke last week. So Jesus went from the house of Jairus and came to his hometown. His followers came after him, and on the day of rest, which is the Sabbath, he began to teach in the Jewish place of worship. Many people heard him. They were surprised and wondered, saying, "Where did this man get all of this? What wisdom is this that he's been given to him? How can he do all these powerful works with his hands? Isn't he not a man who made things from wood? Is he not the son of Mary and the brother of James and Joseph and Judas and Simon? Does not his sister live here with us?" The people were ashamed of him and turned away from him. Jesus says to them, "One who speaks of God, I mean, one who speaks for God is respected everywhere but in his own country and among his own family and in his own house." So Jesus could do no powerful works there, but he did put his hands on a few sick people and healed them. He wondered because they had no faith. But he went about to the towns and taught as he went. ອາຈານກໍອ່ານ. ພະເຢຊູເຈົ້າໄດ້ຈາກບ່ອນນັ້ນ ແລະ ກັບຄືນໄປທີ່ເມືອງຂອງພະອົງ, ໂດຍມີພວກສາວົກຂອງພະອົງຕິດຕາມໄປນຳ. ພໍເຖິງວັນຊາບາໂຕ, ພະອົງກໍໄດ້ຕັ້ງຕົ້ນສັ່ງສອນໃນໂຮງທຳ, ໃນທຳມະສາລາ. ປະຊາຊົນຫຼວງຫຼາຍຢູ່ທີ່ນັ້ນ, ແລະ ເມື່ອພວກເຂົາໄດ້ຍິນຄຳສອນຂອງພະອົງ, ທຸກຄົນຕ່າງກໍງຶດປະຫຼາດໃຈ. ພວກເຂົາຖາມກັນວ່າ, ຄົນນີ້ເອົາຄຳສັ່ງສອນທັງໝົດນີ້ມາແຕ່ໃສ? ສະຕິປັນຍາທີ່ໄດ້ໃຫ້ແກ່ຄົນນີ້ແມ່ນປັນຍາຢ່າງໃດ? ເພາະການອັດສະຈັນເຫຼົ່ານີ້ກໍໄດ້ສຳເລັດດ້ວຍມືຂອງລາວ. ລາວບໍ່ແມ່ນຊ່າງໄມ້ ລູກຊາຍຂອງມາເຣຍ ແລະ ເປັນອ້າຍຂອງຢາໂກໂບ, ໂຢເຊັບ, ຢູດາ ແລະ ຊີໂມນນັ້ນບໍ? ພວກນ້ອງສາວຂອງລາວກໍຢູ່ໃນເມືອງນີ້ບໍ່ແມ່ນບໍ? ສະນັ້ນ, ພວກເຂົາຈຶ່ງບໍ່ຍອມຮັບພະອົງ. ແລ້ວພະເຢຊູເຈົ້າກໍກ່າວແກ່ພວກເຂົາວ່າ, ຜູ້ປະກາດພະທຳໄດ້ຮັບຄວາມເຄົາລົບນັບຖືທົ່ວທຸກບ່ອນ, ເວັ້ນໄວ້ແຕ່ໃນບ້ານເມືອງຂອງຕົນ, ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງຕົນ ແລະ ຄອບຄົວຂອງຕົນ. ພະເຢຊູເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດການອັດສະຈັນໃດໆຢູ່ໃນເມືອງນີ້, ນອກຈາກພະອົງໄດ້ວາງມືໃສ່ຄົນເຈັບໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍບາງຄົນ ແລະ ຊົງໂປດຮັກສາພວກເຂົາໃຫ້ຫາຍດີ. ພະອົງປະຫຼາດໃຈຫຼາຍທີ່ເຫັນຊາວເມືອງບໍ່ມີຄວາມເຊື່ອ. ແລ້ວພະເຢຊູເຈົ້າກໍໄດ້ສັ່ງສອນທົ່ວທຸກບ້ານທີ່ຢູ່ອ້ອມຮອບເຂດນັ້ນ. So, before we go on, I just want to make sure that we understand and some guide rules, right? So, if the Bible speaks and points to Jesus, secondary characters like these people, these people in his hometown, or anyone other than Jesus reflects us, right? Fair? ຄັນເຮົາ before ເຮົາເຂົ້າໄປເລື່ອງເລິກພະຄຳນີ້ ຄັນເຮົາວ່າພະຄຳນີ້ນະ ເວົ້າແຕ່ເລື່ອງພະເຢຊູເປັນຜູ້ໜຶ່ງ primary ແລະຜູ້ອື່ນ ເລື່ອງຄົນ ເລື່ອງຜູ້ນີ້ຜູ້ນັ້ນນີ້ ເຂົາຈະຮ້ອງ secondary ນີ້ແມ່ນພວກເຮົາແມ່ນບໍ່? Reflect ເຮົາ right? So when we look at this story, I want us to put ourselves in the shoes of his hometown people. That's us. And how they treat him sometimes is how we treat Jesus. Okay? ຄັນເຮົາໄປຄິດນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາເອົາເຮົາເຂົ້າໄປເປັນຄົນທີ່ຢູ່ບ້ານພະເຢຊູ ທີ່ຮູ້ພະເຢຊູ ອັນນັ້ນແມ່ນເຮົາຫັ້ນນະ. ແລະຍາມເຮົາຮຽນນີ້ ເຮົາເອົາໄປຄິດວ່າບາງເທື່ອເຮົາເປັນຄົນທີ່ເຮັດໃສ່ພະເຢຊູ ຄືແບບພວກນີ້ເຮັດໃສ່ພະເຢຊູຢູ່ພະຄຳນີ້. Okay? Fair, right? That's the ground rules, okay? ອັນນັ້ນແມ່ນ ground rule ຂອງພວກເຮົາ. Okay? So ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຕັ້ງໃຈພີ່ນ້ອງວ່າເຮົາ treat ພະເຢຊູນີ້ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຕັ້ງໃຈວ່າພະເຢຊູນີ້ເປັນຜູ້ໃດ. So we have to be very critical in terms of how we treat and how we perceive Jesus Christ according to who he is in the Bible. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ລະວັງຍາມເຮົາກ່ຽວນຳພະເຢຊູນີ້ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ລະວັງວ່າພະເຢຊູນີ້ເປັນຜູ້ໃດ ອັນທີ່ພະຄຳບອກເຮົານີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າຜູ້ໃດທີ່ເຮົາຢາກໃຫ້ພະເຢຊູຢາກເປັນ. ເຮົາຢາກໃຫ້ພະເຢຊູຍາມເຮົາຕ້ອງການລາວນີ້ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງເປັນແບບນັ້ນ. So when we treat Jesus, when we interact, when we consider Jesus, we have to consider who he is according to what the Bible tells us of who he is, not who we want him to be when we need him. Okay? So when we consider Jesus, and again, we are these people. ຍາມເຮົາເປັນພະເຢຊູ ຍາມເຮົາຄິດເລື່ອງພະເຢຊູນີ້ນະ ຄັນເຮົາເປັນຄົນພວກນີ້ນະ ເຮົາຊົງຊິເຫຼີໜ້ອຍໜຶ່ງ or are we amazed by some of the things of what he did? Is that all that we are? When we consider Jesus, are we just only amazed? ຍາມເຮົາຄິດເລື່ອງພະເຢຊູນີ້ ເຮົາຊົງຊິ okay ເຮົາຊົງຊິຄິດເທົ່ານັ້ນຫວາ ເລື່ອງພະເຢຊູ. Okay? So, to Jesus, everyone has an opinion, but their opinion is not anything like what the opinion of the Bible is of Jesus. ທຸກຄົນພວກເຮົານີ້ມີ ພາສາລາວ ຂ້າບໍ່ຮູ້ opinion ຊື່ໆນະ. ຂ້ອຍເວົ້າ ເຈົ້າເວົ້າ ຄວາມເຫັນເລື່ອງພະເຢຊູ ຫາກຄວາມເຫັນພວກເຮົານີ້ນະ ບໍ່ຄັກກ່ອນຄວາມເຫັນຂອງພະຄຳບອກເຮົາເລື່ອງພະເຢຊູ. Okay? Oftentimes we have this buffet approach. ພີ່ນ້ອງເຄີຍໄປກິນ buffet ບໍ່? ມີອາຫານບັກຫຼາຍ. Have you guys ever been to a buffet? There's a lot of food everywhere. Some food I don't like, some food you like. Buffet ນີ້ເຮົາໄປກິນນີ້ ບາງອາຫານນີ້ເຮົາມັກ ບາງອາຫານເຈົ້າມັກ. Some of our approach to Jesus is like that. We walk through, we pick what we like of him, and we don't touch what we don't like of him. And sometimes our approach to Jesus Christ is like a buffet approach. We pick what we pick, what we like according to our taste buds. ຄັນເຮົາມັກກິນເລື່ອງພະເຢຊູນີ້ເຮົາກິນ, ຫາກເລື່ອງພະເຢຊູທີ່ເຮົາບໍ່ຢາກກິນນີ້ເຮົາບໍ່ໃກ້. And sometimes that's how we, if we're not careful, that's how we treat Jesus. And Mark 1:3, Mark chapter 6, Jesus, from our last study last week, he leaves the area, the Sea of Galilee. So he leaves the Sea of Galilee and he heads west, according to that map, to go back to his hometown of Nazareth. ທິດແລ້ວນີ້ເຮົາໄດ້ຮຽນວ່າພະເຢຊູໄດ້ຊ່ອຍນາງທີ່ອອກເລືອດເປັນ 12 ປີ, ເພິ່ນໄດ້ຊ່ອຍໄຢຣັສລູກທີ່ເພິ່ນຕາຍ ລະ ອັນທີ່ເຮົາເຫັນ miracle ຂອງພະເຢຊູ. ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນອອກຈາກ Sea of Galilee ແລ້ວເພິ່ນໄປເມືອງເພິ່ນຢູ່ Nazarene. Last week we picked up, he just got done with raising the daughter of Jairus to life. He got done curing, treating the lady that bled for 12 years. So then he, along with his disciples, 12 of them, went to his hometown of Nazareth. ເພິ່ນກັບ disciple ຂອງເພິ່ນອອກຈາກ Sea of Nazareth ນີ້ໄປບ້ານເມືອງເພິ່ນ Nazarene. ເມືອງນີ້ເມືອງນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ, ເມືອງນີ້ເມືອງນ້ອຍໆ. ພະຄຳທີ່ເຮົາອ່ານ ອັນຢູ່ປຶ້ມຫັ້ນ ເຂົາເຈົ້າວ່າ population ນີ້ 150 ຄົນ ຫຼືວ່າ 200 ຄົນ, ເມືອງນ້ອຍໆນະ. ແລ້ວເມືອງນ້ອຍໆນີ້ ຢູ່ Old Testament ນີ້ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເວົ້າເລື່ອງເມືອງນ້ອຍນີ້, ເລື່ອງເມືອງນ້ອຍໆນີ້ Nazareth ນີ້ ມີແຕ່ New Testament ໄດ້ບອກເຮົາເລື່ອງເມືອງນີ້. ແລ້ວຄົນຢູ່ເມືອງນ້ອຍໆນີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປໃສ, ເຂົາເຈົ້າເປັນ farmer, ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ອອກນອກ ແລ້ວບໍ່ມີຄົນມາກ່ຽວນຳເມືອງນ້ອຍໆນີ້ນະ. Okay? So ຍາມ and this small town is a small town, nobody even want to mention them because it's a small town, 150 to 200 people according to the population. And this small town of Nazareth was never mentioned in the Old Testament, but it's mentioned in the New Testament. That tells us the significance of this place is nothing. Okay? So on his return, he again, it's the Sabbath. ຍາມ Sabbath ຂອງປະເພນີຂອງພວກ Jew, ພະເຢຊູເພິ່ນເຂົ້າໄປ synagogue, ເພິ່ນກໍໄປປະກາດເລື່ອງພະຄຳ, ເພິ່ນອ່ານພະຄຳສອນເຂົາເຈົ້າ. ຄົນໄດ້ຮູ້ຍິນນີ້ເຂົາເຈົ້າເຫຼີ, ເຂົາເຈົ້າ wow. So Jesus goes to the Sabbath, he teach, he opens up the word, and people were amazed. People, wow. But then when they heard him, then they start questioning. And what did they say? Isn't this the son of Mary? Isn't his half-brother, everything else is here? Where did this guy get this wisdom? Isn't this carpenter? So ຄົນທີ່ໄດ້ຮູ້ຍິນພະເຢຊູນີ້ ເຂົາເຈົ້າເທື່ອໜຶ່ງນີ້ ເຂົາເຈົ້າ wow, ເຂົາເຈົ້າເຫຼີ right? ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຄີຍຮູ້ຍິນພະຄຳຈັກເທື່ອ. ບັດນີ້ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈ, ບັດນີ້ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໄປເວົ້າໃສ່ລາວ, ເຂົາເຈົ້າສືບຕໍ່, ບໍ່ແມ່ນອັນນີ້ແມ່ນລູກ Mary ຫວາ? ບໍ່ແມ່ນອັນນີ້ແມ່ນອ້າຍຂອງນ້ອງເຂົາເຈົ້າຢູ່ນີ້, ນ້ອງລາວຢູ່ນີ້? ແລ້ວບໍ່ແມ່ນທ້າວນີ້ ລາວເຄີຍເຮັດ ເອົາໄມ້ມາເຮັດພວກ carpenter? ເຂົາເຈົ້າຄິດວ່າ ພີ່ນ້ອງ, ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ວ່າພະເຢຊູບໍ່ໄດ້ເຮັດອັດສະຈັນເດ້, ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ວ່າພະເຢຊູບໍ່ມີຄວາມຮູ້, ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈ, ເຂົາເຈົ້າຄ່ອຍໄປເວົ້າໃສ່ເພິ່ນນະ. Now keep in mind, these people, they did not deny that miracles were being made. They didn't deny this. They didn't deny that Jesus spoke out of wisdom in Scripture. But what they didn't understand, they start to ridicule. Okay? So his teaching astonishes all of us. But when we hear the Bible teaching, when we study the Bible, why do some of us, that is not enough? ຍາມເຮົາໄດ້ຮຽນພະຄຳ ພີ່ນ້ອງ, ເຮົາໄດ້ສືບພະຄຳນີ້, ເຮົາຮູ້ວ່າພະຄຳນີ້ແມ່ນຄວາມຈິງນີ້ນະ, ເຮົາເປັນຫຍັງບໍ່ເອົາໄປເຊື່ອ? ເຮົາເປັນຫຍັງບໍ່ເອົາໄປໃຊ້? ເຮົາເປັນຫຍັງຄ່ອຍຄ້ຽວເອົາໄປຄິດຕໍ່? ເຮົາເປັນຫຍັງບໍ່ເອົາໄປໃຊ້? And then these questions that they had of Jesus wasn't just curiosity. Their questions were more very belittling of him, okay? And ຍາມເຂົາເຈົ້າສືບຖາມພະເຢຊູນີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຖາມວ່າເລື່ອງພະເຢຊູ because ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃຈພະເຢຊູ ເຂົາເຈົ້າຖາມນີ້ ເຂົາເຈົ້າດອດໃສ່ພະເຢຊູນະ ໂອເຄ? So ຄິດວ່າເຂົາເຈົ້າຖາມວ່າ ທ້າວນີ້ເອົາຄວາມຮູ້ນີ້ມາຈາກໃສ? ໂອເຄ? ແລ້ວເຂົາເຈົ້າວ່າ ອັດສະຈັນຂອງທ້າວນີ້ເຮັດນີ້ ຢູ່ມືລາວນີ້ ລາວເຮັດ ລາວມາແບບໃດ? So the questions that they're asking wasn't just out of curiosity, but they were really belittling him. And in fact, if we look at verse 3, ຄັນເຮົາເບິ່ງຂໍ້ 3 ນີ້ ພີ່ນ້ອງ ເຂົາຈະຖາມວ່າ Isn't he a man? Isn't he not a man who made things out of wood? ເຂົາຈະຖາມວ່າ ບໍ່ແມ່ນທ້າວນີ້ເປັນຄົນທີ່ໃຊ້ໄມ້ເຮັດນີ້ເຮັດນັ້ນ ເປັນ carpenter? ຍາມນັ້ນຄົນ carpenter ນີ້ເຂົາຈະບໍ່ມີຄວາມຮູ້ແມ່ນບໍ່? ເຂົາເຈົ້າຄົນໂງ່ right? ຍາມນັ້ນເຂົາເຈົ້າ so ເຂົາເຈົ້າຖາມວ່າ ບໍ່ແມ່ນທ້າວນີ້ແມ່ນຄົນບໍ່ມີຄວາມຮູ້ຫຍັງ ເອົາໄມ້ເຮັດນີ້ເຮັດນັ້ນ ເຫັນບໍ່? So they're saying that, "Isn't he a carpenter with no knowledge?" So, and then the next thing they ask is, "Isn't he not the son of Mary?" ເຂົາເຈົ້າຖາມວ່າ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນລູກຂອງ Mary ຫວາ? So ຍາມນີ້ເຂົາເຈົ້າຖາມນີ້ ເຂົາເຈົ້າ ສອງ answer ແປວ່າເທື່ອທີໜຶ່ງນີ້ ເຂົາເຈົ້າ ພວກ scholar ເຂົາເຈົ້າ ບາງເທື່ອເຂົາເຈົ້າຄິດວ່າຍາມນີ້ Joseph ຕາຍລະ ໂອເຄ ມີແຕ່ Mary ເຫຼືອ. ຍາມໃດເຂົາເຈົ້າເວົ້າເລື່ອງຈັ່ງນີ້ ເຂົາເຈົ້າວ່າລູກຂອງພວກນີ້ ລູກຂອງທ້າວນີ້ right? ຫາກຍາມນັ້ນເຂົາເຈົ້າເວົ້າລູກຂອງເມຍນີ້ ແປວ່າຜົວຕາຍລະ. That's the first thing. When they say, "Is he not the son of Mary?" It could mean that, one, during this time, Joseph has passed away. That's why they address him, "Isn't this the son of Mary?" And the second thing is, when they say, "Is he not the son of Mary?" It could be a derogatory, a stabbing thing to Jesus because, you know, the rumor around the town, more than likely, Joseph is not his dad. It could be that he's the son of that woman who sleeps around and stuff. So they are saying, ບາງເທື່ອເຂົາເຈົ້າຖາມວ່າ ອັນນີ້ມັນແມ່ນລູກ Mary ແປວ່າເຂົາເຈົ້າເອົາຄວາມນີ້ໄປດອດ ໄປສຽບພະເຢຊູວ່າ ບາງເທື່ອ Joseph ບໍ່ແມ່ນພໍ່ລາວ, ບາງເທື່ອແມ່ນນາງ Mary ນີ້ໄປນອນນຳຜູ້ອື່ນ. Okay? Do you understand what I'm trying to get at? So these questions are meant to be belittling of Jesus because they couldn't understand why he was doing all these miracles. They couldn't understand why he had so much wisdom. And he's a carpenter? And he is in a small town with us? And he is the son of a woman that may be a prostitute? So they are saying these things to belittle him. And his hometown, or the people that know him best, a small town of 150 people to 200 people, they should be the one that knows who he is, stand by him, protect him at all costs. But yet, they are the ones who ridicule him. ຄິດວ່າພະເຢຊູຢູ່ເມືອງນ້ອຍໆນີ້ນະ, ຄົນໃກ້ຊິດເພິ່ນ ເມືອງນ້ອຍໆ 150 ຄົນ 200 ຄົນນີ້ ຊົງຊິເປັນຄົນທີ່ໃກ້ຊິດພະເຢຊູ, ຮູ້ພະເຢຊູ, ມາຊ່ອຍພະເຢຊູ. ຄັນຄົນເວົ້າຫຍັງຜິດໃສ່ພະເຢຊູ, ຄັນມັນບໍ່ແມ່ນອັນຈິງນີ້, ພວກນີ້ຊົງຊິເປັນຄົນທີ່ມາວ່າ ບໍ່ແມ່ນ, ອັນນີ້ແມ່ນຄົນຂອງພວກເຮົາ ແມ່ນບໍ່? But no. And how about us? When somebody that don't know Jesus starts talking bad about our Jesus, we should be the first to, no, defend. We should be the first to, 'cause we know him, right? But sometimes, what do we do? We let that go. We let that slide. People talk this and that about who Jesus really is. But we are these people, these hometown people. We should be the one who goes and defends him. But yet, sometimes, even with these miracles, everything else, that's not enough for us to believe on who he is. ອັດສະຈັນທີ່ພວກເຮົາໄດ້ເຫັນຢູ່ໃນຊີວິດພວກເຮົາເໝືອນກັນ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຄິດເລື່ອງຊີວິດເຮົານີ້ນະ ອັດສະຈັນທີ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບ ພີ່ນ້ອງເອົາໄປຄິດດູ ອັດສະຈັນຢູ່ຊີວິດຂ້ານ້ອຍ ຍາມລູກຂ້ານ້ອຍເກືອບຕາຍ ເກືອບຕາຍນະ ລູກຂ້ານ້ອຍ ຂ້ານ້ອຍກັບເມຍຂ້ານ້ອຍຢູ່ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງພຸ້ນນະ ລູກຂ້ານ້ອຍໃຈລາວບໍ່ເຕັ້ນ ຕຳຫຼວດຂ້ຽວແລ່ນມາໄວໆ ambulance ຢູ່ທາງລຸ່ມແລ່ນມາໄວໆ ແລ້ວລູກຂ້ານ້ອຍໄດ້ໄປ hospital ໄປໄວໆ ລູກຂ້ານ້ອຍໄດ້ໄປຂີ່ helicopter ໄປ Little Rock ໄປໄວໆ so ອັດສະຈັນອັນນີ້ນະ ມັນຫຼາຍເດ້ ແລະຊີວິດພີ່ນ້ອງ ອັດສະຈັນຂອງພີ່ນ້ອງຫັ້ນນະ ມັນຫຼາຍ ແລ້ວເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ບາງເທື່ອເຮົາເປັນຫຍັງບໍ່ເຊື່ອ? And if we think about miracles, right? Before Jesus came to his hometown, he was doing miracles after miracle. If you think about all the miracles he did with the lady that bled for 12 years, Jairus, his son, I mean, his daughter that died, the leper, we read about that, the paralyzed man, the man with the deformed hand, the storm before all of this. So all those miracles, and yet those miracles, it in itself is nothing. Those miracles point to who? Point to Jesus. So if we look at Jesus, or when we're trying to find Jesus and all we are seeing is his miracles and not who he is, we come up short. And even his background, like what I spoke about in verse 3, his background is a carpenter. And he's not a esteemed scholar. And yet, they don't believe him. And when we consider who Jesus is, do we get offended? Put yourself in these people's shoes. We are these people in his hometown. When we think about Jesus Christ, do we get offended? ຍາມເຮົາຄິດເລື່ອງພະເຢຊູນີ້ນະ offended ພາສາລາວ ເຮົາບໍ່ພໍໃຈ right? ເຮົາບໍ່ພໍໃຈ. And, you know, not everybody responds to Jesus the same way. Paul, when he wrote in 1 Corinthians chapters 1, verses 23, he says that, "But we preach that Christ died on a cross to save them from their sins. These words are hard for the Jews to listen to. The Greek people think it is foolish." ອາຈານຂໍອ່ານນີ້ຄັບ. ແຕ່ສຳລັບພວກເຮົາແລ້ວ, ພວກເຮົາປະກາດເລື່ອງພະຄຣິດ ຜູ້ຖືກຄຶງໄວ້ທີ່ໄມ້ກາງແຂນນັ້ນ, ອັນເປັນເລື່ອງທີ່ພວກຢິວສູນສະດຸດ ແລະ ເປັນເລື່ອງທີ່ພວກຕ່າງຊາດຖືວ່າໂງ່. So verse 3, it says there at the very end, the people were ashamed of him and they turned from him. And some verses says that they were offended by what he was speaking in the synagogue. ພະຄຳຂໍ້ 3 ໃກ້ໆ ສົດໆ ນະ ບອກວ່າຄົນພວກນີ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ຮູ້ຍິນແລ້ວເຂົາເຈົ້າ offended ເຂົາເຈົ້າຂຸ້ນເຄືອງ ບໍ່ພໍໃຈ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າປ່ຽນ ເຂົາເຈົ້າປ່ຽນ ໂອເຄ And the word offend in verse 3, it's a Latin word meaning scandalizo. ພາສາ offend ນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ Latin ແປວ່າ ອັນໃດທີ່ເຂົ້າໄປໃຈເຈົ້າ ແລ້ວດຶງໃຈເຈົ້າ ໂອເຄ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ອັນຖືກ ຫຼືບໍ່ຖືກ ອັນໃດເຂົ້າໄປຫູເຈົ້າ ແລ້ວເຈົ້າອົດບໍ່ໄດ້ ອັນນັ້ນແມ່ນພາສາ offend ໂອເຄ ໃຈຮ້າຍ ຫຼືວ່າອັນໃດບໍ່ເຂົ້າໃຈເຈົ້າຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າບໍ່ຖືກໃຈເຈົ້າ ໂອເຄ And his work up to this point was healing people, showing miracles. And he came to this synagogue and he preached the good word. He preached the truth, and they were amazed. But yet, what they don't understand, ບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຫຼືວ່າບໍ່ຖືກໃຈເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າ offended. And, you know, Jesus, up to this point, he was doing miracles up and down the Sea of Galilee. He was preaching, he was giving the word, the truth. And these people initially were amazed, but then they turned around and what? They became ashamed and turned away. And if we're these people, Jesus has done so much for us, miracle-wise, in our life. We learn the Bible. We know the Bible's truth. But when it hits our heart and it doesn't go the way we want it to go, our buffet approach, our taste buds in our heart doesn't agree with the Bible, then we get offended. ເຮົາເໝືອນກັນພີ່ນ້ອງ ຍາມໃດເຮົາອັນໄດ້ຮູ້ຍິນພະຄຳ ແລ້ວວ່າເຮົາ ອັນທີ່ມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈເຮົາ ຫຼືວ່າເຮົາກືນບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ຂະໜາດໄປກິນບຸບເຟ ອັນທີ່ມັນບໍ່ແຊບ ພະຄຳທີ່ບໍ່ແຊບ ເຮົາກືນພະຄຳຂໍ້ນັ້ນບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ເຮົາເອົາໄປ ເຮົາ offend ແມ່ນບໍ່? ພະຄຳນີ້ offend ເຮົາ. We are the same as these people. And if we're not careful, the closer we are to Jesus, if we don't know the reason why we're so close to him, we might dishonor him. ເຮົາເໝືອນກັນພີ່ນ້ອງ ຄັນເຮົາໃກ້ຊິດພະເຢຊູຫັ້ນນະ ຫາກຄັນເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈເລື່ອງທີ່ເຮົາໃກ້ຊິດເພິ່ນຫັ້ນນະ ເຮົາຕ້ອງລະວັງ ເຮົາຊິອັນ dishonor ບໍ່ໃຫ້ກຽດພະເຢຊູເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແລະພະເຢຊູເວົ້າຢູ່ຂໍ້ 4 ພະເຢຊູວ່າ One who speaks for God is respected everywhere, but not in his own country or amongst his own people and in his own house. ອາຈານ Can you read that verse again? ແລ້ວພະເຢຊູເຈົ້າກໍກ່າວແກ່ພວກເຂົາວ່າ ຜູ້ປະກາດພະທຳໄດ້ຮັບຄວາມເຄົາລົບນັບຖືທົ່ວທຸກບ່ອນ, ເວັ້ນໄວ້ແຕ່ໃນບ້ານເມືອງຂອງຕົນ, ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງຕົນ ແລະ ຄອບຄົວຂອງຕົນ. Now, these people in his small town know him best, knows who he is, his mother, his father, know his character. They should be the one who stands up for him. They should be the one who speaks highly of him. ຄິດວ່າຄົນຢູ່ເມືອງນ້ອຍໆນະ ຊົງຊິຮູ້ພະເຢຊູ ຊົງຊິຮູ້ພໍ່ລາວ ແມ່ລາວ ນ້ອງລາວ ເອື້ອຍລາວ whatever. ແລ້ວພວກນີ້ຊົງຊິເປັນຄົນທີ່ ຄັນຜູ້ໃດເວົ້າຫຍັງຜິດໃສ່ເລື່ອງລາວນີ້ ພວກນີ້ຊົງຊິເປັນຄົນວ່າ ບໍ່ນາ ອັນນີ້ພະເຢຊູ ຂ້ອຍຮູ້ລາວນາ right? These are the people. But yet, Jesus is saying that no prophet is respected in his hometown or his house. Sometimes ເຮົາເໝືອນກັນພີ່ນ້ອງ ຄັນເຮົາມີຄົນທີ່ໃກ້ຊິດເຮົາ ໃກ້ຫຼາຍ ຄັນບໍ່ແມ່ນຄວາມດີ ຫຼືວ່າຂອງແທ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາເຮັດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ເຮົາບໍ່ກ່ຽວເຂົາເຈົ້າ. Does that make sense? You know, sometimes when we're close to people, we take them for granted. That's the American version. ຍາມເຮົາໃກ້ຊິດຄົນນີ້ ເຮົາດູຖູກເຂົາເຈົ້າຫຼາຍ ເຮົາບໍ່ respect ເຂົາເຈົ້າໃດ໋ພີ່ນ້ອງ. I don't know how that is in Laos, but in English is that you take them for granted. And sometimes we as Christians, we gotta be careful, 'cause sometimes when we say that we're Christians, when we play the Christian card, if our faith, if our heart is not there, then we take Jesus for granted. ຄັນເຮົາເປັນຄຣິສຕຽນນີ້ນະ ເຮົາເອົາພະຄຳອັນນີ້ ພະຄຳອັນນັ້ນ ເຮົາໄປເສີດ ເຮົາເຮັດນີ້ເຮັດນັ້ນ ເຮົາໃກ້ຊິດຂະໜາດ ຢູ່ຄວາມຄິດເຮົາ ຮັກໃຈເຮົານີ້ໄກຊິດລາວຫຼາຍ ລະເຮົານີ້ dishonor ພະເຈົ້າ. And I'll close with this. Verse 5, verse 6. Verse 5, verse 6 says, "So Jesus could do no powerful work there, but he did put his hands on a few sick people and healed them. He wondered because they had no faith. But he went around to the towns and taught as he went." ອາຈານອ່ານອີກ. ພະເຢຊູເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດການອັດສະຈັນໃດໆຢູ່ໃນເມືອງນີ້ ນອກຈາກພະອົງໄດ້ວາງມືໃສ່ຄົນເຈັບໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍບາງຄົນ ແລະ ຊົງໂປດຮັກສາພວກເຂົາໃຫ້ຫາຍດີ. ພະອົງປະຫຼາດໃຈຫຼາຍທີ່ເຫັນຊາວເມືອງບໍ່ມີຄວາມເຊື່ອ. ແລ້ວພະເຢຊູເຈົ້າກໍໄດ້ສັ່ງສອນທົ່ວທຸກບ້ານທີ່ຢູ່ອ້ອມຮອບເຂດນັ້ນ. So Jesus leaves his hometown and moves to other towns next to this hometown of his. And then, to our knowledge, this is the last time Jesus was ever back in his hometown. ພະເຢຊູນີ້ອອກຈາກເມືອງ ບ້ານເກີດເພິ່ນ right? ແລ້ວເພິ່ນກໍໄປສອນຢູ່ບ້ານໃກ້ໆບ້ານຂອງເພິ່ນຫັ້ນນະ. ແລະ scholar ນີ້ເຂົາເຈົ້າໄປສືບວ່າ ເຂົາເຈົ້າວ່າອັນນີ້ແມ່ນ the last time ພະເຢຊູກັບໄປບ້ານຂອງເພິ່ນ. Okay, the last time ເທື່ອທີສອງເທົ່ານັ້ນ. And ຄວາມທີ່ບໍ່ເຊື່ອຂອງພວກນີ້ນະ ມີສອງຂໍ້ທີ່ຂ້ານ້ອຍຢາກເອົາພີ່ນ້ອງເອົາໄປຄິດເທື່ອໜຶ່ງ. ເທື່ອທີໜຶ່ງນີ້ແປວ່າ ຄັນເຮົາຄິດ ຄັນເຮົາເວົ້າແບບຊີ້ ພະເຢຊູນີ້ມີພະລັງແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? Power. Jesus has power, okay? He can do anything he wants to. ເຊື່ອບໍ່? ພະເຢຊູນີ້ He's an almighty God. He can do whatever he wants to. Okay? But it says here, so Jesus could do no powerful works there. ເປັນຫຍັງ it says there that Jesus could not do no powerful works there. If Jesus could do anything he wants to, if Jesus is God, why did it limit him there? ຄັນພະເຢຊູມີພະລັງ ພະເຢຊູເປັນພະເຈົ້າ ເພິ່ນເປັນຫຍັງເຮັດຫຍັງ ບໍ່ເຮັດອັດສະຈັນຢູ່ອັນນັ້ນ? The unbelief ຄວາມບໍ່ເຊື່ອຂອງພວກເຮົາ. Now, it says that he heals a few people. He could do no miracle because he would not do miracle in the presence of unbelief. ຂ້ານ້ອຍຊິແປພາສາລາວ ພະເຢຊູເຮັດອັດສະຈັນບໍ່ໄດ້ ເປັນວ່າເພິ່ນບໍ່ຢາກເຮັດອັດສະຈັນຢູ່ບ່ອນນັ້ນ ເປັນນຳຄົນບໍ່ເຊື່ອ. Okay? Okay? ພະເຢຊູເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ ຫາກຢູ່ບ່ອນນັ້ນເປັນນຳຄົນບໍ່ເຊື່ອ ພະເຢຊູ ບໍ່ເຮັດອັດສະຈັນ ເປັນວ່າເພິ່ນບໍ່ຢາກເຮັດ. Okay? And if we look back, the reason why Jesus could not do powerful things there is because he would not. He could, but he would not. When you could, but you don't want to do it, it's up to you. ຍາມໃດພີ່ນ້ອງມີພະລັງ ຫຼືວ່າມີໂອກາດ ຫາກພີ່ນ້ອງບໍ່ຢາກເຮັດນະ, ບໍ່ແມ່ນວ່າເຈົ້າເຮັດບໍ່ໄດ້ ຫາກເຈົ້າບໍ່ຢາກເຮັດຊື່ໆ. ແປວ່າບ່ອນນີ້ບໍ່ມີຄົນເຊື່ອ, ບໍ່ມີຄົນເຊື່ອເພິ່ນ, ເພິ່ນເຮັດພະລັງຂອງເພິ່ນບໍ່ໄດ້, ເປັນວ່າເພິ່ນບໍ່ຢາກເຮັດຊື່ໆ, ເປັນນຳຄົນບໍ່ມີຄົນເຊື່ອ. But before, the woman who bled for 12 years, what did she have? She had faith. She ran and touched his clothes. Her faith healed her. ນາງທີ່ຢູ່ອັນທິດແລ້ວນີ້ ພວກເຮົາຮຽນນີ້ ນາງນັ້ນ ເພິ່ນເລືອດອອກເປັນ 12 ປີ. ພະເຢຊູເປັນຫຍັງເຮັດອັດສະຈັນ? ນາງນັ້ນມີຄວາມເຊື່ອ ແມ່ນບໍ່? ຫຼາຍຄົນທີ່ເຮົາໄດ້ຮຽນມາສອງສາມທິດຜ່ານມານີ້ ເປັນນຳຄວາມເຊື່ອ ທີ່ພະລັງອັດສະຈັນເຮົາໄດ້ເຫັນນັ້ນນະ. ຫາກຢູ່ບ່ອນນີ້ ພະເຢຊູ ຄັນພະເຢຊູຢາກເຮັດ ພະເຢຊູເຮັດໄດ້, ຫາກພະເຢຊູບໍ່ຢາກເຮັດ ເປັນວ່າບໍ່ມີຄວາມເຊື່ອ. In Hebrew 11:6 says that a man cannot please God unless he has faith. Anyone who comes to God must believe that he is. That one must also know that God gives what is promised to the one who keeps on looking for him in faith. And I add that on there. ອາຈານ. ແຕ່ຖ້າບໍ່ມີຄວາມເຊື່ອແລ້ວ ຈະເປັນທີ່ພໍພະໄທພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້, ດ້ວຍວ່າຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາເຝົ້າພະເຈົ້າໄດ້ນັ້ນ ຕ້ອງເຊື່ອວ່າພະອົງຊົງພະຊົນຢູ່ ແລະ ພະອົງຊົງເປັນຜູ້ປະທານລາງວັນໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ສະແຫວງຫາພະອົງ. Next slide. And the two times, this is important, I want to close with this. The two times that Jesus, according to the Bible, that he was amazed. Amazed ພາສາລາວແມ່ນຫຍັງອາຈານ? Amazed ແປວ່າເຈົ້າບໍ່ແມ່ນເຫຼີ ເຈົ້າ ຮະ? ຮະ? ປະຫຼາດໃຈ. ສອງຄັ້ງທີ່ພະເຢຊູເພິ່ນປະຫຼາດໃຈ ແມ່ນຍາມນີ້ ຍາມ Mark ຂໍ້ 6, chapter 6 verse 6 says that he was amazed at their lack of faith. ເທື່ອທີໜຶ່ງ. ເທື່ອທີສອງ ຍາມພະເຢຊູ ພະຄຳບອກວ່າເພິ່ນ amaze ປະຫຼາດໃຈອີກນີ້ແມ່ນຍາມ Luke ຂໍ້ 7, chapter 7 verse 9 is when the centurion comes to Jesus and then he talks to Jesus and then he says he believed that his son was healed when Jesus spoke. Okay, ຍາມເທື່ອທີສອງແມ່ນຍາມຢູ່ Luke ຂໍ້ 7, chapter 7 verse 9. Let's read it. It says, "When Jesus heard this, he was amazed at him." Him ນີ້ແມ່ນທະຫານ centurion. And turned to the crowd following him, he says, "I tell you, I have not found such great faith ever in Israel." ເມື່ອພະເຢຊູເຈົ້າໄດ້ຍິນເຊັ່ນນັ້ນແລ້ວ ກໍປະຫຼາດໃຈດ້ວຍນາຍທະຫານຜູ້ນີ້. ພະອົງຫຼຽວຫຼັງມາ ກໍກ່າວແກ່ປະຊາຊົນທີ່ຕິດຕາມນັ້ນວ່າ, ເຮົາບອກເຈົ້າທັງຫຼາຍວ່າ ເຮົາບໍ່ເຄີຍພົບຄົນທີ່ມີຄວາມເຊື່ອເຊັ່ນນີ້ເລີຍ, ແມ້ນແຕ່ໃນຊາດອິດສະຣາເອນ. It's interesting, two times that Jesus Christ is amazed. And, you know, I thought, you know, Jesus Christ is God. He knows things that was, that is, and that will be. He knows everything, but two things that amaze him is because, one, these people have no faith after they have seen what he has done or heard what he has done, and he was amazed by this centurion that had faith, But he didn't see any of it, 'cause his son or the person that was ill was way over there. ພີ່ນ້ອງໄປຄິດເລື່ອງນີ້ນະ, ສອງຄັ້ງທີ່ພະເຢຊູ ຄັນເຮົາໄປຄິດເປັນພະເຈົ້າ ຮູ້ໝົດ, ຮູ້ມື້ວານນີ້, ຮູ້ມື້ນີ້, ຮູ້ທິດໜ້າ, ເພິ່ນຮູ້ໝົດແມ່ນບໍ່? ຫາກເຮົາໄປຄິດວ່າອັນໃດເພິ່ນຊົງຊິ amaze ປະຫຼາດໃຈ. ເທື່ອໜຶ່ງນີ້ເພິ່ນ amaze ວ່າພວກນີ້ນີ້ນະ ໄດ້ເຫັນອັດສະຈັນຂອງເພິ່ນ, ໄດ້ຮູ້ພະຄຳ, ໄດ້ຮູ້ຍິນພະຄຳມາຈາກເພິ່ນ, ບັດບໍ່ມີຄວາມເຊື່ອ. ບັດນີ້ເພິ່ນ amaze ເລື່ອງນີ້, ປະຫຼາດໃຈ. ໂອເຄ, ເຫັນຫາກບໍ່ເຊື່ອ, ເພິ່ນກໍ ວ້າວ. ແລະເທື່ອທີສອງນີ້ແມ່ນທ້າວ centurion, Luke 7:9 ນີ້ ເພິ່ນໄດ້ເຫັນ, ເພິ່ນໄດ້ຮູ້ຍິນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ຫາກເພິ່ນເຊື່ອ, ເພິ່ນ amaze. So ສອງເທື່ອ ຄັນເຮົາໄປຄິດນີ້ນະ, ພະເຢຊູເພິ່ນ amaze ນີ້ນະ, ພາສາລາວນີ້ ປະຫຼາດໃຈ. ຄົນທີ່ເຫັນຫາກບໍ່ເຊື່ອ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ບໍ່ເຫັນຫາກເຊື່ອ. Powerful, powerful. So when he says no prophet is accepted in his own town, it reflects us. We are his hometown. And are we a church that knows him but not yet accept him? ເຮົາຕ້ອງໄປຄິດ ພີ່ນ້ອງ, ເລື່ອງອັນນີ້ແມ່ນເລື່ອງພວກເຮົາເໝືອນກັນເດ້. ພະເຢຊູເວົ້າຂໍ້ 4 ວ່າ when he says ຄັນພະເຢຊູເວົ້ານີ້ນະ ເພິ່ນກໍເວົ້າ, ຄັນເຮົາຕ້ອງ ເຮົາໄປຄິດ ແມ່ນພວກເຮົາເໝືອນກັນ. ເຮົາຮູ້ເພິ່ນ, ເຮົາໃກ້ຊິດເພິ່ນ, ຫາກເຮົາຕ້ອງໄດ້ຮັບເພິ່ນເໝືອນກັນ. And verse 4 is, he's talking about us. We are his hometown buddies. We know him. We know who he is. He is one of us. Will we accept him? That's the message for today. Amen? All right, thank you, thank you. Let's all rise. We'll close out. And shout out to Dr. Intha. He's back there. He sneaked in during the message. Kendall, can you zoom in on him so people can see? Let's give him a round of applause. Thank you. Let's all go in a word of prayer. Dear Father God, Father God, thank you so much, Father, for today. And thank you for giving us this message in Mark chapter 6, verses 1 through 6, that tells us that you, Father God, that you are the one that we should hold on to, the one that we should accept, the one that we should have faith in, and that it is our responsibility as the one who claims to know you, to have that intimate relationship with you. We are the ones that should accept you and not reject you, so that you would be amazed by our faith, in that we may not see, but we have faith. And we pray that we are not the ones that you are amazed with, that have seen, have heard, have seen everything, but yet we have no faith. And Father God, thank you. Thank you for giving us salvation through your Son, Jesus Christ, in that through faith and faith alone, that you are the Messiah, that you are the Savior, that you are our Lord and Savior, that through him we could be with you, Father God. Father God, be with this church on Saturday, and be with Brother Sai as he give the message during our Bible study, monthly Bible study. And Father God, also be with our brothers and sisters up at Unity Baptist on the 29th as they dedicate their church, their building, to honor you. Father God, we love you and we praise you. In Jesus' name, amen. Amen.